балел, чуял кьололел. Заман мехтаниги, мех гьетӀаниги, тӀад лъурал чӀагъразул къадру рехичӀел. Салам, дир хирияб магӀарул миллат, нужго гӀадатиял, гӀакълу камилал, гьаб тӀабигӀаталъул тӀагӀам бичӀчӀулел, тӀадал наслабазе хилип лъуларел. Кьурди, Кавказалъул чӀухӀи, ясазул къокъа, къабул гьаре. цӀиде эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана магӀарул мацӀалъ, магӀарул чӀужуялъ чӀухӀун абулеб. Фазу ГӀалиевалъул асаралдаса гьитӀинаб бутӀа, «Месед», гьабулеб буго ичӀабилеб классалъ. Къабул гьаре. Месед бугищ? Буго. Кигьа жо? 46 килограмм. Агат хъуза кьунатани меседахъ къватӀи. Меседо, ва меседо, ячӀу къватӀи. Ан сахаталги то месед васе къватӀи. Дица нужее гьаб меседги кьела, гьале гьаб месед цадахъ бачана. Ва бабай, ва бабай. Ва буги жагьил басра къванчӀо гьеб месед дуй бутӀай. Гьаб дигец босе. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалбал, мугӀалимзаби, цӀалдохъаби. Нилъеда лъала гьаб февраль моцӀ бищун къокъабги буго, амма нилъее жакъа исанаб бищун халатаблъун кколеб буго тадбиразул рахъалдасан. Нилъеда лъала, нилъеца кӀодо гьабуна мацӀазул къо, нилъеда лъала, нилъеца баркана, кӀодо гьабуна армиялъул къо, жакъа нилъеца кӀодо гьабулеб буго нилъер тӀалъиялда кунчӀара, гъваридаб лъабги ракӀалда тун нилъедаса ара Фазу ГӀалиевалъул 90 сон тӀубаялда хурхун кӀодо гьабулеб буго гьаб сон. Нилъеда лъала Фазу ГӀалиева гьаюна 1932-абилеб соналда декабрь моцӀалъ Хунзахъ районалъул гьитӀинаб Гиничукь росулъ мал. Амма Фазу ГӀалиева талихӀаб къисматалъул гӀадан йикӀанищил абуни, жиндицагоги хъвалеб буго жиндирго «Бигъара гӀумруял» абураб поэмаялда, гьитӀинаб къоялдаса нахъего талихӀаб гӀумруялъул гӀадан йикӀун гьечӀо. 5 сон тӀубалалде хун вуго гьелъул эмен, талихӀ къосараб гъубжоялда гъорлъиги ккун. ГьитӀинаб къоялъго ккун йиго Фазу ГӀалиева. Эбелалъул цӀобалде кканила жидер ункъго лъимал, ункъавго лъимал жанир рачинегӀан жидер эбел хӀалтӀун йикӀанила нилъер гӀарани бугеб райбольницаялда санитаркалъун. Гьелъие кумекалъе жиги уна анила цо-цо. Амма ила хадурго 16 сон тӀубараб мехалда цо гьитӀинабго хъулухъ жинцаги кьун букӀанила гьула хӀалтӀи гьабизе. Гьеб заман букӀун буго жиги школалда йигеб заман. КечӀ гьабунила жинца 7 сон тӀубараб мехалда. КечӀги бахъун букӀанила «МагӀарул большевик» газеталда, газеталъул редакторлъунги вукӀанила Загьид ХӀажиев. Гьедин байбихьанила жинца кучӀдул гьабиялде тӀаде, жинца кутакалда кӀвар рехулаанил бицунеб буго гъолъ. Амма школалда цӀалулеб заманалдаги Фазул кӀудияб рокьи букӀун буго кучӀдузде. ЦӀалулеб букӀун буго кутакалда гӀурус литература, гӀурус учительницаялъухъ росулел рукӀун руго тӀахьал. Школаги лъугӀун, цӀалун йиго дова педуниверситет, пединституталда, амма дуясан жиндирго анищ тӀубазе Москваялде цӀализе йикӀун йиго ракӀалъ, лъугьун йиго, лъимал, гьей Максим Горький цӀаралда бугеб литературияб институталда. Гьениб цӀализе лъугьун вугевги, Фазул хӀакъалъулъила лъикӀаб пикру баян гьабунила гьелъул дарс кьолев вукӀарав мугӀалимас. Гьес абунила, батӀияб миллатазул цӀализе лъугьарав студентасда вокьила, Фазу тӀаса лъикӀила гӀурус литературалъе анализ гьабизе лъалев цониги студент вачӀинчӀилан. Щай абунила, гьелъул кутакалда гъваридаб бажари бугоанила гьеб киналдаго гъорлъе яккизе, лъазе, бицине. Гъудинлъидал нилъеда лъала Фазул руго, лъимал, 40-гӀанасе къиса, буго, лъимал, роман, буго 60-70-гӀанасе шигӀрабазул тӀахьал. Гьелъул тӀахьал, шигӀраби руссинарун руго, лъимал, 70 гӀанасе батӀияб мацӀалде. Фазу кутакалда цохӀо жиндирго кучӀдузда тӀадчӀарай гуриги, Фазуца кӀудияб квербакъи гьабулеб букӀун буго гӀадатиял гӀадамазе кумек гьабизе, гьезул мурадал тӀуразе, гьезул тӀалабчилъиялда йикӀун йиго Фазу. Цогиги нилъеда лъала, Фазул букӀана 90-ял соналда рекъел цӀуниялъул хурхараб, кӀудияб тӀаде босун гьабулеб ишги. Гьелъие гӀоло гьеб рахъалъан гуриги гӀемерал шапакъатазеги мустахӀикълъана, амма гьелъул бищун кӀудияб шапакъатлъун ккола, нилъеда лъала, нилъер Кавказалда тӀоцебе щвана Фазуе орден Первозванного. Гьединлъидал нилъеца цӀалула Фазул школалдаги, харбал цӀалула, поэмаби цӀалула, хал гьабеха, тӀабигӀат берцинлъиялъул щолеб буго тӀад магӀарухъил абураб кочӀода гъоркь берцинго бугеб гьунаралда, тӀабигӀатги, цӀадги, бакъги, берцинлъиги, хӀанчӀиги, лъаралги, мугӀрулги, киналъулго сипат, сурат кодобе майин кьолеб буго гьел жиндирго асаразул. ЧӀужугӀадан йиго кӀодо гьаюлей, цинги бахӀарзал руго гьелъул, добе борхатӀе гьарун магӀард мугӀрузул сипаталда ккезарулел. Гьединлъиги бицуна Фазу нилъеда кинабго жоялда гъоркье яккун бихьулей, рентген гӀадаб чӀужу йигил кинабго гъоркьан бихьулей, кинабго хӀисабалде босулей, жиндие гӀадамасухъе босун кьезе бажарулей. Хал гьабе гьелъул цогиги рагъул заманалда хъвараб асар «Кинир». Гьеб асар цӀалулаго гӀодизеги бачӀуна, амма бичӀчӀичӀеб мехалда ретизеги бачӀуна. Фазуца гьабулеб бугеб сипат халунел. Халунел, амма халун, гӀадамал тӀад релъаниги, гьадина-дудина рикӀкӀани, халунел цӀодорлъи, халун букӀинесел дигицин, гъолъул божилъи. Гьединлъидал нилъ тӀамулел руго, лъимал, гьелъул асараца берцинлъи бихьизе, цингиги квешаб рахъалдаса рикӀкӀалъизе, лъикӀлъи гьабизе, цинги гурхӀизеги лъалел, ретизеги лъалел, гӀодизеги лъалел рукӀине. Ну, амма Фазуца жиндирго цо поэма буго гъолъул «Бигъараб гӀумруйилан» абун. Жиндирго гӀумру Фазуца релълъинабулеб буго, лъимал, бигъараб гӀумруялде. Щайилан абуни, Фазуда гьитӀинаб къоялдасан бесдаллъиги, къварилъиги, гьечӀолъиги, буголъиги, гвангъиги, бецӀлъиги гӀумруялъул гӀемер бихьунаго, гъолъ цингиги Фазу гъодинги ятилаха гъолде абулаан, елъизеги гӀедерайила, гӀодизеги хӀадурайилан. Гъоб гӀамал, лъимал, гъоб киналъулъго гӀедерлъи дица рикӀкӀуна, гъо чиясул ракӀ бацӀцӀадаб, цингиги кинабго бихьизе, кинабго жоялда тӀад квер бахъизе, къимат кьезе бажарарав чиясул гъодин букӀунеб батилаха ракӀ. Дица абила, Фазу, гьай-гьай, киназего гури абула, действительно, унго-унгоги гъолъул руго, лъимал, гьадинал философиял асарал. Философиял асаразда нилъеда лъала, нилъ цо дагьа гъоркье лъугьун, дагьа цӀикӀкӀун тӀаде кӀвар кьун, ургъизе тӀамула. Гъодинлъидал гъол киназего хӀисабалде росуларо. Амма Фазуца нилъ батӀияб дуниялалде, берцинлъи йихьизе, сурукълъи йихьизе, берцин гӀамал, сурараб гӀамал, хӀеренлъи, хӀалимлъи, кинабго рахъ гӀадамасул асаразда гъоркь нилъехъе майин кьолеб буго. Бихьизулеб буго захӀматалдехун доб заманалда гӀадамазул букӀараб рокьи, ракьул гӀерекъ гьороца унаро, гъоз ракь цӀунулеб букӀара, бекьулеб букӀара, киналго цадахъ рахъун хӀалтӀулел рукӀара, цолъи, гъунки, захӀмат бокьи. Ну, гьагъаб жо нилъеда лъалаха, гьабсагӀаталда дагьа гьечӀеб, амма букӀине ккараб рахъ буго гӀумруялда жаниб. Щиб дие бокьилеб, лъимал, цӀале асарал. Асарал цӀалун чи гӀакъиллъула, цӀодорлъула, малъула, бичӀчӀула, ургъизе тӀамула, битӀараб нухде вачуна, квешабги сурарабги батӀа бахъизе малъула. ЦӀале, бокьа, гӀенекке. Амма Расул гурелги, гьале Фазу гурелги, киналго цӀализе, гьезул асарал ричӀчӀизе хӀаракат бахъе. Цогиги буго, Фазул цо гьитӀинабго бутӀа цӀалила дица. ГӀадамал хвараб мехалъ абула гӀадамаца, гьезул рухӀал унила хъахӀил зобаздейилан. Цо рухӀалъулъ лъугьунел хӀеренал хӀанчӀийилан, цо рухӀалъулъ лъугьунел чӀегӀерал гъудулилан. Гьединаб хабарасда кидаго божичӀо дун. Гьагъалъги бицунеб буго Расул, Фазул гъварилъи. Амма Фазуе щиб бокьун бугеб? Жив хвараб мехалъ жиндирги рухӀ хӀинчӀилъун бахъине. Гьеб хӀинчӀила хӀинкъараб жо букӀунила гъоб жиндир рухӀ. Бокьиларила жиндир гӀадамаца гьеб хӀинчӀ жиндир рагъиде бачӀун чӀараб мехалда нахъе хъамизе. Гьалда лъугӀизейила сахлъи нужее. ЦӀале, Фазу, киназего рохел, талихӀ, хӀалтӀулъ бергьенлъаби. Гьабулел ургъалида таги Аллагьас. БухӀулеб рекӀеда тӀад тӀутӀудулеб кверги лъун, дица гьарулеб буго гьаб дуниялалъе сахлъи. Рагъул кьвагьи тӀагӀаги, тӀолел биял лъугӀаги, тӀанчӀаздаса ракьалда батӀалъугеги щибго. Кьурди, мугӀрул тун борхалъухъ, къабул гьаре. Махмаралде рарал жавгьарал гӀадал, гӀагарав ХӀамзатил хӀасратал кучӀдул, хӀасратго абураб щибаб рагӀиялъ магӀарул мацӀ ахгӀан бечед гьабуна. КечӀ, малъе, эбел, рахьдал мацӀ, АхӀсарат ХӀайбуллаева, къабул гьае. бан, кеп босиян абе Симисханида. Сверун расен бугеб гормендоги чӀван, чӀухӀдай свере абе Асмал ясалда. Эбел гьечӀел ясал чӀухӀуларилан, чохтӀов бихьуларищ дида аз къараб? Дир горменда чӀвалеб габур гурилан, гьаб квар бихьуларищ бухьине кьураб? ЦӀадаса ХӀамзатил пьеса «Айдемир ва Умайгьанат», гьитӀинаб бутӀа, къабул гьаре. Симисхан, дир яс, гьаниб багьидис дуе босараб цӀияб гӀеретӀ, гӀарцуда барахщичӀого. Унго, гьай Умайгьанитида гьабулеб дого дида лъаларо. Хвезабун буго самаваралъул хӀалтӀу. Щиб гьелъие гьабун бугеб? Щиб гьабун бугеб, валлагьизе, адове. Лъим тӀолелъуби тӀуччи бан буго, тӀуччи банилъуби лъимги тӀун буго. Валлагь, товаро, Асма, гьанжени дица гьадай яс чӀвачӀого. Гьеб билъи чӀван гьегун, туснахъалде ин гӀадаб жо букӀинаро. Цо нух гуреб, кӀиго нух гуреб, даималъ гьабунщинаб жо жанибе бачунищха рукӀине гьанже? Эбел гьечӀей ясие гьинкъазе жиндиего бокьухъе те. Гьанже эбел гьечӀогойилан кидаго элъие дахӀаги ккунищха рукӀин? Те, те, яги абун. Дур хӀалихьалъи буго, Асма, кинабго хвезабулеб. Гьанже гьеб кӀочараб бихьугегин, яхъа, дир яс Симисхан, бацӀцӀиниги бацӀцӀун, цӀидасан лъе дидасан. Гьанже гьелъухъ балагьун чӀезе дир заман гьечӀин, дун хӀалтӀуде кватӀулев вуго. Лъелъ тӀуччи базегӀан гӀадала йикӀине ккани, дуда жеги самаваргойищ бихьун букӀинчӀеб? Щиб гьабилебха, баба, нахъе тӀалъел босарабго кӀанцӀараб хӀухьел дида кӀуй бугилан кканаха, баба. Лъим тӀураб мехалъ гӀадинищха кантӀуларел керен турар? ТӀуччи балелде цей лъим тӀун букӀанха, баба. Яхъа, дир яс Симисхан, гьаб шалги чӀвай, щед металги ретӀи, цо лъел цӀезе яхъа. ТӀокӀалъ мун къватӀие яхъинеб гӀадаб жо бицун йикӀин аз. Хамис сордо кинаб магӀида бугеб, эбел? Щиб жойила? ГӀертӀил къвал кинаб магӀида бугебали абулеб букӀана. АскӀор чай рукӀарани, щиб абизе букӀараб? Гъажалда бан босе, гьеб къотӀаги. Ассаламу алейкум. Вай, берцина, берцина, берцинчӀого босантара. Вай, чӀухӀара, чӀухӀара, чӀарачӀого. ТӀад яхъиниз гьани ячӀа. Жакъа тӀадцисго, тӀадайищ ячӀара? Жакъа ккун буго. Гьеб гӀерет тӀатӀалди лъуячӀа. Вай, нижер бахӀарай, нижер бахӀарай, ротӀи кӀан къотӀичӀей къугӀа. лъикӀаб къотӀичӀей, къолгӀаби лъичӀей. Гъази вачӀиналде кине ванци. 1000 сон къелъ барай, 20 сон ракьулъ барай, къватӀул Умайгьана дир ясалдаса гьитӀин гьаюлей йихьуларищ? Ой, ой, гьанже лъугьараб щиб чи, Симисхан? Сахаб жого дуца малъилан. БитӀун клубалъул кӀалтӀе щолаго гӀодой ккана, гӀеретӀги бекана, росдадаго гисурана. Мунго гӀаги киялагьун йикӀара, гӀадамазда гӀаги йихьарищ? Сунде данделъ рукӀаралиго лъаларо, тӀагӀадал росуго бакӀарун букӀана. Дун гӀодой ккейгун гӀагӀай бахъана. Вай, гьантурай дун, жакъаго жакъа мун лъадай йикӀарав. Гьаб нахъе хутӀараб жо гӀаги нахъе щай кӀолареб, ракӀ хутӀа. Киб дагьаб хъачӀаб букӀине, хъачӀал кьурабазда гӀураб букӀине, гӀагараб рахьдал мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дир рекӀелъ бессараб, бидулъ бетараб, дицаги кьела мун рахьдала цадахъ, дирго лъималазе ма босейилан. МагӀарулал ругел лъикӀал гӀадамал, цо къабул гьаре. ХӀурматиял коллегаби, тӀаде рачӀарал гьавурал, жакъа нилъер выступлениялъул, гьабулеб букӀараб лъималаз гьабулеб выступлениялъул гьанже берцинго ана, стараться гьаруна. Гьеб нилъер тӀад, нилъер выступлениялъул халазе, нилъер тӀад ячӀуего начальник отдела образования Патимат Хадисовна, бокьилаан гьелъие кӀиго рагӀи абизе. ХӀурматиял лъимал, дие школ лъималаздаса кӀвей ячӀун, бищун бокьула дир хӀалтӀулъа лъималазул бокьараб жоялда гьоркьоб гьолеб гӀахьаллъи бихьизе. Бокьула школалдаги хӀалтӀи бихьизе. Ну, хутӀараб дир хӀалтӀи, гьаб кагътида сверараб хӀалтӀи, дица гьайзеги кколеб, дие интерес гьечӀеб жо букӀуна. Бищун интересуй жо букӀуна, нужер къойитӀаса къойитӀи буги желаниеги кинаб жоялда гьоркьоб гӀахьаллъи гьайзе. Нужеда щиб малъулев вуги, щиб лъалев вуги, гъоркь дун ячӀаралса гьайсал дун ячӀиналде тӀаде щиб лъан буги, школалда буги развитие бокьула дие бищунго бихьизеха. Жакъаги бугелъ кинабго хӀалтӀиги тун, нужер гьабур хӀалтӀиги бихьизе, нужер жакъас мероприятиял бугеб хӀадурлъиги бихьизе, тӀубараб республикалъ кӀодо гьайзехъин бугеб 90 сон тӀубай, нилъер Фазу Алиевалъул тӀоцебесеб мероприятияги кинаб уровеналда нужер школалда байбихьулеб бугел бихьизе, ниж жакъа нужехъе щвана. Бищунго дун щундаса йохарайил они, гьав кӀиявго вас ведущий ватиялдаса йохан дун. Щайил они кидалниги ведущийасда гьола нилъер ясаца, жакъа уже васаца кодой ккун, программаги бихьарахъ, гъоз ведущийасда гьол бихьарахъ, дун бищунго йохана. Щайил онани кис-киг церехъан лъигьавулел рукӀине ккола васал. Васал. Хъизаналдаги рукӀунайищха бихьинал? Руччай рукӀун бихьиназда хадуб. Гьединлъидал нужеца гьаб бакӀалда школалдаго, школалъул кӀалгӀалда жаниго нужеца, нужедаго кодой чӀолохъ жо кколеб батиялдаса дун кутакалда йохана. Жакъа магӀарул театралъул гьагъаб фрагменталсанги лъимал нилъеда бихьанаха, хӀалихьалъиялдаги ритӀухълъиялдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи. Бихьанаха, кинаб къисмат букӀун буги руччабазул, чан батӀи къисмат букӀунев вугелиха. Бихьанаха, нужеда берцинлъун бихьарай дова яс гӀодов ккарахалда, гъол васаца абулеб букӀар жо. ТӀаде яхъинезе йокьан жинди досго ячӀайила, щилан цоги гъол кӀаралха, ретӀ къачӀазе йокьан жо дохъе ячӀайила щилан гъол кӀаралха. Гьагъадин жо, жакъа гьагъаб фрагменталъ нилъеда бихьизавулев вукӀанаха, гъоб къватӀи чӀвазавулев вукӀана бихьиназул сурухъаб гӀамал. Гурищха? Нилъер гӀадат буго ккаралъул рортун вачӀун кумек гьавулев, гьечӀищха? ГьагъакӀалда гӀодо чӀужугӀадан ккарахъа, чӀужугӀадан йикӀа, кӀудияв йикӀа, гьитӀинав йикӀа, нилъ кидаго призывать гьавулевха цоцазе кумек гьайзе, ккаралъул ратизе. МагӀарул мацӀалъулги дица айилан гьадинан букӀара, дие киданиги йокьуларо, дица кидаго диего суал кьола, щай гьаб къокъ магӀарул мацӀ лъугӀун иневгилан, ахӀи балевгилан, щай гьаб лъугӀизе кколилан, магӀарул телевидение буго, магӀарул тӀахьал руго, нилъеда жакъа къоялъги школалда магӀарул мацӀ буго, магӀарул передачаби руго, магӀарул концертал руго, магӀарул кочӀохъаби руго. Гьаб къоялъ мацӀ лъугӀун иневгинилан, гьаб къоялъ ахӀи базе ккараб жо щиб бугеб? Нужеда кколей лъугӀун иневгилан? Дида кколаро, кидани лъугӀизеги лъугӀиларо, щайилан магӀарул мацӀуго эбелалъул рахьдада цадахъ нилъехъе щвара, тӀоцебе нилъеда абизе лъара, эбелилан ора рагӀигӀаги киданиги киниги унаро. Гьеб иниги гьечӀо, жакъа нужер школалда гьавулел гӀадинан, тӀолго районалда садикасан байбихьун, рокъосан байбихьун, магӀарул мацӀги бицани, магӀарул гӀадаталъул, магӀарул рукӀа-рахъиналъул, магӀарул цӀикӀкӀарасе гьабулебги адабалъул, гьитӀинасул гьабулеб хӀурматалъул, гьеб кинабниги жо нилъеца хӀурмат гьавулев вугони, магӀарул мацӀ киданиги, киниги, иниги унаро. Гьаб букӀана нилъер тӀоцебесеб мероприятие, дида ккола лъагӀалида жан жеги чанги нужеца нилъер чӀухӀилъун бугеб жо, Фазу Гамзатовнагиха, Расул ХӀамзатовги, нужерго тӀанусдерил чӀухӀи вуго вацал Алиевал, жодор росулъ ругеанищилан ккараб вацал, гьечӀищха, нилъер республикалдаго къватӀи цӀар рагӀизавура. Гьедина, дида кколаха, нужеца гьанчилас хадуги нужер росуцоялдаса мисалги босун, школа цей тӀезе гурун, гьеб нахъе цӀалеб жоги нужеца гьабиларин, нужее цӀалулъ кӀудияб бергьенлъаби, данде бихьаги, сахлъиялдаги. Гьоболлъухъ вачӀун вуго ТӀада школалъул директор Цеев ГӀариф. ГӀариф, цо кӀиго рагӀи дуца гьабуни бокьила. Хириял лъимал, действительно, учебный часталъе 60-70% кумек гьабулел рукӀуна, действительно, внеклассные мероприятия. Дица нужее единственный гьарула, лъикӀаб гӀахьаллъиги букӀана, лъикӀаб гӀахьаллъулелги руго. ГӀахьаллъизе бокьун букӀаразеги, эзиеги баркалла кьезе, нужееги баркалла кьезе, цӀикӀкӀун гӀахьаллъи гьадинаб мероприятиязда, цӀикӀкӀун хӀадурлъе, учебный часталъеги кумекги букӀуна, нужерги развитие щола, гӀезегӀан лъикӀ кругозорги цӀикӀкӀуна, баркалла нужее. Гьаб мероприятие хӀадураращиназеги гьазиеги сахлъи буго, баракат лъеги нужеда, баркалла, сахлъиялдаги лъе хутӀаги. Цоги нилъер тӀаде рачӀун руго гьоболлъухъ Баринова Умайгьанат, методист информационно-методический централъул МагӀлумат мунги жиб къоле ячӀинчӀи жо гурхьидал. Так, хӀурматиял цӀалдохъаби, хӀурматиял школалъул хӀалтӀухъаби ва тӀаде рачӀарщинал гьалбал. Жакъа цӀакъго дие рохана ниж нужер гьаниб гьабураб мероприятиялдаса, цӀакъ бокьана, магӀарул мацӀ абулеб бугелъул кидаго гьанчи рехун тугейин, нужер гьарурал сценкаби цӀакъ рокьана, лъимал гӀахьаллъулел куц цӀакъ рокьана. КӀудияб баркала буго нужер директор Абдулкадиров Мурадиги, нуж цӀалдохъабазеги, гьаниб хӀалтӀулел ругел хӀалтӀухъабазеги гьадин кӀудияб мероприятие хӀадуралъухъ. Аллагь разилъаги. Диеги бокьила, нилъерго киналго лъималазе, мугӀалимзабазе, гьаб нилъер мероприятие гьабизе букӀине киналго стараться гьабун, жодохъ бажа-бажарар кинацаго гьабун. Киназего баркала, нужее сахлъи, рохел, иншаллагь, нилъеца гьадин мероприятие гьаб соналда литературиял хурхун вугониги, гьаб год Фазул объявить гьабунилъал, алда хурхун вугониги, гӀемер гьабизе руго. Гьанже гьаб гӀелаха тӀоцебесеб стартовый мероприятие букӀанилан. Иншаллагь, гӀемер-гӀемерги гьабил. Нужее киназего баркала.